Chomwi baise nokha moknai nokha mokhe watei klainai khano thungke tekto mannai tekto mangkhe mokol muktui klainai lama hemmaya sakbeloi tongna ronglia nono karoi phung kwchango thangka khumalle baroi tabukle ani kholjanai kwrui ono muito manui wansungma thakliya khao hokpreng chungui chungma thakliya ano tekto rugui jala jontrona rugui boro thangnai nongkha को मानी खेले बखा थाई न छेगे कलंखा नंको मानी खेले